Salamat baku dapa, nyong deng nona-nona. To, nyong-nyong deng nona-nona. Salamat datang dalam katong pung pembelajaran musik dan perbedaan satu. Tetap semangat. Oke. Katong pung pembelajaran musik deng perbedaan satu ini akan membahas tentang teori dan praktek bermusik dalam keberagaman model peribadaan Kristiani. Jang dong lupa, mata kuliah ini mata kuliah wajib ditempuh, ya, oleh seluruh mahasiswa prodi musik gereja di IAKN Ambon. Dan katong pung perkuliahan itu nanti akang berlangsung di dalam kelas deng melalui internet. Tapi juga ada tugas-tugas, to. Jadi, dong musti rajing-rajing lia Classroom lai, jang cuma dong lia dong pung Facebook, dong maeng WA, to, maeng game, la dong lupa bahwa nyong deng nona dong ada kuliah, to. Oke. Katong kuliah, to, pembelajaran musik deng perbedaan Kristen satu ni akang ada 16 kali. Katong pung baku dapa yang ke-8 deng 16 itu ada ujian. Yang ke-8 tu ujian tengah semester, yang ke-16 tu ujian akhir semester. Untuk pertemuan pertama, ya, ada kontrak kuliah, to. Lalu nanti nyong-nyong deng nona-nona bikin deskripsi tentang keberadaan musik dan penggunaan musik di dalam dong pung peribadahan di dong pung gereja, to. Dong cerita di gereja ni ada musik apa saja, to. Terus bagaimana akang di dalam ibadah. Pokoknya dong cerita saja yang dong alami, to. Jang dong lia orang laeng pung, lia di dong pung gereja. Nah, pertemuan kedua, katong akang lia tentang musik di dalam peribadahan yang liturgical style. To, akang yang bagimana tu? Nanti katong lia di kuliah. Lalu nanti ada presentasi kelompok, to. Kemudian juga ada musik dalam peribadahan yang traditional style. Itu akang kaya bagimana e? Itu nanti baru katong baku dapa, lalu katong bahas akang. Nanti ada presentasi lagi. Lalu kemudian ada juga musik itu di dalam gereja-gereja yang punya model ibadah revivalist style itu yang seperti apa. Nah, lalu nanti ada juga yang, ya, praise and worship. Tapi nanti katong lia akang bagimana, e? Lalu juga nanti katong, ya, kalo ada waktu lagi, atau nanti di musik dan perbedaan dua, baru katong lia yang model yang laeng-laeng lai, to. Nah, nanti nyong-nyong deng nona-nona ada biking resume lai, to, dari katong pung baku dapa balajar ni salama 16 kali. Lalu nanti ada beberapa referensi yang musti nyong-nyong deng nona-nona juga baca, to, supaya bukan cuma tau maeng musik saja, tapi juga ada pengetahuan yang dalam, to. Jadi, di sini beta ada taru kurang lebih ada 17, e. Nanti jang lupa usaha untuk miliki akang lai, lalu baca lai, to. Oke, jang lupa, e, jang lupa untuk tarus balajar, to. Jang barmaeng terlalu banya. Musti balajar, balajar supaya nyong-nyong deng nona-nona bisa Tuhan berkati, Tuhan tolong, musik di nyong-nyong deng nona-nona pung gareja akang bisa lebe bae lai, to? Oke, beta lanjut deng yang katong pung pertemuan pertama ni lai. Tadi beta su bilang akang di atas, to. Nah, abis dong nonton video ini, dong biking, dong carita saja. To, dong tulis akang tentang musik di nyong-nyong deng nona-nona pung gareja tu akang bagimana. To, musik, ada musik apa saja, to, alat musik apa sa, buku nyanyian apa saja, to. Lalu di gereja tu ada tim musik ka seng, lalu dong pung persiapan bagimana, dong biking apa saja, pemain-pemain musik bagimana, to. Lalu kalo orang manyanyi juga bagimana. Pokoknya dong tulis deng jujur to, supaya nanti katong bisa benahi, katong bisa benahi akang bae-bae. Jadi jang lupa to, dong tulis. Lalu selain dong su gambarang biking akang pung keberadaan, nah, dong tulis lai to, dong pung keinginan par mo biking akang bagus bagimana to, supaya bagimana, supaya musik di katong pung gereja ni akang jadi bagus, akang jadi media yang bisa biking orang rasa, aduh, musik bisa biking katong paling dekat deng Tuhan, paling dekat deng katong pung basudara seiman. Katong bisa sama-sama bersekutu, katong bisa manyanyi sama-sama, katong bisa melayani sama-sama. Labe dari itu, katong bersaksi sama-sama lai tentang Tuhan pung kasih par katorang samua, to? Jadi, tulis akang, lalu nanti jang lupa kumpul akang di tugas pertemuan pertama, to. Selain kumpul yang manual lai, nanti titip akang di ketua kalas, to, di nyong deng nona pung ketua kelas, lalu nanti dong kumpul akang. Lalu jang lupa lai foto akang, lalu kirim di katong pung kelas grup. Oke. Bagitu, nanti katong baku dapa lai. Tete manis paling sayang semua. Mantap to? Oke.